Preparasaun ba vizita Amu Papa nian mai Timor-Leste, ita hatene katak Ministériu Transporte Komunikasaun, ami iha hetan orientasaun direta husi Sua Exelénsia Ministru Transporte Komunikasaun, Enjeñeiru Miguel Marques Gonçalves Manetelu, atu harii ekipa konjunta ida kompostu husi Diresaun Nasionál Infraestrutura Komunikasaun, Autoridade Nasionál Komunikasaun, no mós Ajénsia TIC Timor IP. Entaun, husi ajénsia rua no mós diresaun ne'e, ami-nia servisu, orientasaun ne'e klaru, oinsá para atu asegura konektividade ba iha fatin-fatin ne'ebé ke sai hanesan fatin VVIP ba bainaka sira ne'ebé ke atu mai. Entaun, fatin sira-ne'e mak primeiru, servisu ne'e la'ós ami hala'o mesak, halo liña koordenasaun ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, no mós parte igreja. Em primeiru, ami bá haree iha Hotel Timor Plaza, ida-ne'e atu asegura ba iha jornalista na'in 85 ne'ebé ke sei akompaña Amu Papa mai Timor-Leste. No mós fatin seluk hanesan aeroportu ne'e hanesan entrada ita presiza iha fasilidades ne'ebé ke di'ak. I hafoin ida-ne'e iha mudansa. Mudansa uitoan fatin ne'ebé ke primeiru ami bá halo site survey iha Timor Plaza, Hotel Timor la konsege, muda fali mai iha Hotel Hilton. Hotel Hilton iha Embaixada Austrália nia kotuk. Entaun, ida-ne'e fatin ne'e klaru ona, ami bá haree hotu ona, i tempu badak parese ke segundu semana fulan Juñu, ami sei bá koordena ho hotel na'in oinsá para atu autoriza, atu dada konektividade fiu fibra óptika ba iha hotel ne'ebá, lori halo preparasaun ba ida-ne'e. Kona-ba kapasidade internet ne'ebé ke atu oferese ba fatin sira ne'ebé ke ha'u mensiona, hanesan aeroportu, no mós ba iha Hotel Hilton, tanba Hotel Hilton ne'e mak sai hanesan media center ba iha jornalista sira ne'ebé ke akompaña Amu Papa mai Timor. Entaun, ho kapasidade internet ne'ebé ke Diresaun Nasionál Infraestrutura Komunikasaun iha, ami sei fó másimu, mínimu liu maka 500 Mbps dedikadu ba ne'ebá, no mós iha aeroportu por volta de 200 C, entaun ANC sei haree liu ba iha koordenasaun ba públiku, ba operadór sira. Depois, iha parte husi ajénsia TIC Timor, nia sei haree sistema sira ne'ebé ke sei halo interkoneksaun ba jornalista sira, et cetera. Tanba servisu ne'e ida-idak hala'o ho ninia pakote.